Багъалы жамауат, Аллаху Субханаху Тааланы бу умметге берген аякъ юсюне сюелирча, турурча, неден башларгъа керек болгъанын, неге эс бурургъа керек болгъаныны юсюнден айта. Аллаху Субханаху Тааланы юсюнден ариу сагъыш, иги сагъыш этиуге келебиз. Муъмин адамны иги сагъышы къарындашлыкъда болсун, жамауатны, халкъны юсюнден сагъыш этиуюнде болсун, алимлерини юсюнден ариу сагъыш этиу болсун, барысы да ахырында келип тыянады Аллаху Субханаху Тааланы юсюнден ариу сагъыш этиуге. Ол а мурдорду, ол да биринчи болургъа керекди десек да, ётюрюк айтырыкъ тюйюлбюз. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, кесини хадисинде айтады: «أنا عند ظن عبدي بي، إن ظن خيرا فله، وإن ظن شرا فله». Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады, Аллаху Субханаху Тааланы, Аллаху Таала айтады деп: «Мени къулум мени юсюмден не сагъыш эте эсе да, мен аны кибик болурма», — дейди. Ахшылыкъны сагъыш этсе, иги сагъыш этсе, ол аныкъыды, аман сагъыш этсе, ол да аныкъыды, дейди. Аллаху Субханаху Таала, биз Аллаху Тааланы юсюнден не сагъыш этсек да, не сунсакъ да, аны къалай болурун сюйсек да, ол ол халде болурма, дейди. Ким ахшы сагъыш этсе да, ахшылыкъ анга болур, ким аман сагъыш этсе да, аманлыкъ аны болур, дейди. Аллаху Субханаху Тааланы юсюнден ариу сагъыш этиу, кёпле ангыларгъа боллукъла аны бир жаны бла. Ариу сагъыш этген, Аллаху Тааланы юсюнден иги суннган, андан иги умут этген. Алай ол кеси аллына жаланлайына болуп къалмайды. Ол биргесине иш бла болады. Ариу сагъышны юсюнден айта биз, Аллаху Субханаху Таала Къуранда кёп жерде кесини келечилерини бир къауум жашауларындан бир къауум юзюклерин сыфатлагъанды. Аладан бир къауумун келтире, Ибрахим алейхиссалам кесини халкъына диннге чакъыра кюрешген кезиуде, халкъы анга чамланып, анга азап чектирирге, аны отха атаргъа излейдиле. Уллу от этедиле. Уллу от этелле, Ибрахим алейхиссаламны ол отха кийирип, ол отда кюйдюрюрге сюелле. Отда жокъ болуп къалырын сюелле. Нек дегенде, Ибрахим алейхиссалам ала бюсюремеген затха чакъырады. Аллаху Тааланы бирлигине, анга нёгерлик этмезге, жангыз да анга табыныргъа чакъырады. Аланы ата-бабадан келген динлерин ала суннганча бузаргъа излейди. Ибрахим алейхиссаламны отха кийирелле, Ибрахим, Аллах анга разы болсун, Аллаху Тааладан тилек этеди. «حسبنا الله ونعم الوكيل». Жангыз да анга ышанабыз, жангыз да олду бизге болушурукъ. Аллаху Таала, жангыз да ол болушурукъду, жангыз да анга таукел этеме, дейди. Аллаху Субханаху Тааланы юсюнден ариу сагъыш этеди. Отха кире тургъанлайына. Ол отну башы бла ётюп баргъан, учуп баргъан чыпчыкъла кюйюп энчге тюшген уллу отха кире тургъан заманда Аллаху Тааланы юсюнден ариу сагъыш этиу. Ибрахим алейхиссаламны ол хали бла биз кесибизни жашауубузда бир халлени эсибизге тюшюрейик. Къаллай бир къыйынлыкъгъа, къаллай бир амалсызлыкъгъа, дейик, сынаулagъа тюшерге болабыз биз хар кюнлюк жашауубузда. Алай жангыз да бир керечик ачыргъа тюшсе бизге, Аллаху Тааланы юсюнден ариу сагъышмы этебиз, огъесе ол сагъатлайына даулапмы башлайбыз? Да мен Аллаху Таалагъа табынып, мен былай болуп, мен Аллаху Тааланы къулларындан болуп, аны фарызларын этип, ол а манга муну къалай этеди деген сагъыш бизни жюреклерибизни толтурмаймыды? Жангыз да бир сынаучукъ кёргенлейине. Ибрахим алейхиссалам аллында жана тургъан отха ата тургъан заманларында айтады: «Жангыз да санга ышанама, — дейди, — о Аллахым. Жангыз да сенсе билеклик этерик, жангыз да сенсе мени къутхарлыкъ, дейди. Аллаху Тааланы аллында ариу сагъыш этиу. Мен сени жолунгда, сени жолунга чакъыргъанлайына, кюрешгенлейине, къазауат этгенлейине айланнганма, сен мени бу отхамы атдыраса деген сагъыш келмегенди. Ол сагъышны ол бир жанына кетергенди. Аны жюрегинде ол сезим жокъду. Жангыз да сенсе мени къутхарыкъ, дейди. Аллаху Субханаху Таала анга саугъагъа нени береди? Аллаху Субханаху Таала анга жууапха нени айтады? Аллаху Таала айтады: «قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين». Аллаху Субханаху Таала айтады: «Биз айтдыкъ, — дейди, — отха: сен сууукъ бол Ибрагимге», — деп. Кюйдюрген от, биширген от. Аллаху Субханаху Таала Ибрагимге сууукъ бол деп айтдым, дейди. Аллаху Субханаху Тааланы юсюнден ариу сагъыш, иги сагъыш, тюз сагъыш этгени ючюн Ибрагим алейхиссаламгъа Аллаху Субханаху Таала ол этген сагъышын толтургъан этеди. Сен Аллаху Тааланы суну эсенг, санга билеклик этерикди, сени къоярыкъ тюйюлдю, сени жанынга сюелликди, хар къыйынлыкъда да жанынга сюелгенме, дейди. Кюйдюрген отну санга сууукъ этгенме, дейди. Ала сюйгендиле анга, дейди. Ала сюйгендиле анга аманлыкъны этерге, биз а аланы хорлатханладан этгенбиз, дейди. Ибрагим алейхиссаламгъа ол къыйынлыкъны келтирирге, ол азапны сынатыргъа сюйгенлени биз хорлатханладан этгенбиз, дейди. Ибрагим алейхиссалам юй бийчесин, жангы сабий туугъанындан сора Исмаил бла бирге юй бийчесин къолунда къагъанагъы бла Шамдан къумла жанына алып келеди. Биргесине келтиреди. Шёндюгю Мекканы жеринде, ол замандагъы бир зат да жокъ, къумла ичинде къоюп, артха кетип башлайды. Исмаилни анасы ызындан къычырады: «Сен кимге къоюп бараса бизни?» — дейди. Ибрагим алейхиссалам жууап къайтармайды. Къайтармайды, анга къарагъан да этмейди, жолун ызлап Шамгъа кетип барады. Юй бийчеси ызындан къычырады: «Сен бизни кимге къоюп бараса?» — дейди. Ибрагим алейхиссалам жууапламайды. Сора Исмаилни анасы: «Аллахмы буюргъанды санга бизни мында къояргъа?» — дейди. Ибрагим алейхиссалам: «Хау», — деп жууаплайды. Ибрагимни юй бийчеси, Исмаилни анасы: «Сен Аллаху Тааланы келечиси, аты айтылыннган Ибрагим, бизни бу къумлада къоюп къалай бараса? Сен бизни къоюп къалай кетесе, къагъанакъ сабий бла мен къалай жашау этерикме, къалай кечинирикме, сен не сагъыш этесе?» — дегенни айтмайды. «Аллахмы буюргъан?» — дейди. «Хау», — деп жууаплайды. Ол тиширыуну жууабы неди? Ол бизни тиширыуларыбызгъа угъай, эркек урууларыбызгъа окъуна дерсди. Исмаилни анасы айтады: «Аллах буюргъан эсе, ол бизни тас этмез», — дейди. Аллах буюргъан эсе санга бизни былайда къояргъа, аны бизге бир умуту барды. Ол умуту толлукъду, ол бизни тас этерик тюйюлдю, бар жолунга, дейди. Аллаху Субханаху Таала бизге бир затны буюргъан эсе, юй бийчелерибизге юслерин, башларын жабаргъа буюргъанды. Хиджаб киерге буюргъанды. Аллаху Субханаху Таала манга ол хиджабны буюргъан эсе, бу къызыу кюнледе хар кеси юслерин, башларын ачып, хауа этдирип айланнган заманда, манга паранжаны буюргъан Аллаху Таала биледи не буюргъанын. Ол мени тас этерик тюйюлдю, ол билмей буюрмагъанды. Аны манга бир хикматы барды деп сагъыш этген тиширыугъа былайда дерс барды. Ибрахим алейхиссаламны юй бийчеси, ол тиширыуларыбызгъа юлгюдю. Аны бла бирге эркек уруулагъа да Аллаху Субханаху Тааланы юсюнден ариу сагъыш эте билген. Манга муну буюргъан эсе, мен муну этерге керек эсем, Аллаху Таала биледи нек буюргъанын. Манга бу затны харам этген эсе, Аллаху Таала биледи муну нек харам этгенин. Аллаху Таала тюзлюкчюдю, Аллаху Таала манга зулмучулукъ сюймейди. Аллаху Таала акъылманды, толу хикматы болгъанды. Аллаху Тааланы буйрукъларын этген заманда, харам этген затларындан тыйылгъан заманда Аллаху Тааланы юсюнден ариу сагъыш этген. Кёплерибиз Аллаху Тааланы бир-бир буйрукъларын эшитген заманда, кесибиз бюсюремеген буйрукъларын да, Аллаху Таалагъа ол нек керек эди? Былай этип къойса эди уа, былай болуп къойса эди уа, Аллаху Тааланы ол сёзлерибизни орталарында зулмучуду, тюзлюкню излемейди деген сёзлени ычхындыргъанлайына турабыз. Аллаху Таалагъа ахырына дери таукел болуп, аны юсюнден ариу сагъыш этип къойгъан олду иманны тёппеси. Ол тиширыугъа Аллаху Субханаху Таала не саугъа бергенди? Ол Аллаху Таалагъа берилгенди. Анга бой салгъанды. Анга толу ышаннганды, аны юсюнден ариу сагъыш этгенди. Анга не саугъа берилгенди? Аны къагъанакъ сабийини табанында бюгюн бюгечеге дери чыгъып тургъан, таркъаймагъан сыйлы сууну, Замзамны чыгъаргъанды. Аланы тёгереклерине халкъны жыйгъанды. Алайда шахар къуралгъанды. Алайда Аллаху Тааланы сыйлы юйю Кягъба ишленнгенди. Бютеу бусурманланы бетлери намазда ары айланады. Хаджгъа баргъан заманда ол тиширыу эки тёшню ортасында суу излей чаба айланнган заманда, аны бизге юлгю этип, Сафа бла Маруаны ортасында биз да жети кере ары да, бери да чабабыз. Ол тиширыуну сыйы, Аллаху Таала анга берген. Аллаху Субханаху Таала сыйлы китабында айтады: «أفئدة من الناس تهوي إليهم», — дейди. Адамланы жюреклери ары тартханлай турад, дейди. Ибрахим алейхиссалам къумда къоюп кетген тиширыу бла аны къагъанакъ сабийине Аллаху Таала берген берекет бла бизни жюреклерибиз ары тартханлай турады. Аллаху Субханаху Таала хаджны фарыз этген бла, ол юйню сюймеклигин жюреклерибизге къондургъан бла, бизни жюреклерибиз ары тартханлай турады. Ол тиширыугъа берген берекетлик. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, хиджра жолуна чыгъады. Меккадан къачып, бугъуп, тюрлю-тюрлю себепле этип, Абу Бакр бла экиси, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам дорбунда бугъуп туралла. Къалай-алай айлана кетселе да, бурулсала да, себепле этселе да, къурейшле быланы ызларын ызлайдыла, ызларындан жетелле, ол дорбуннга барып тирелелле. Абу Бакр, Аллах анга разы болсун, айтады, дорбунда бугъуп тургъан кезиулеринде къурейшле да келип, юслеринде сюелип туралла. Дорбун тапкача, энчке чунгурт. Къурейшлени аякълары Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бла Абу Бакр букъгъан жерни башындады. Абу Бакр айтады: «О Аллахны келечиси, быладан бири жангыз аякъ тюбюне къараса, бизни кёрлюкдю», — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам жууаплайды: «Абу Бакр, сен не сагъыш этесе экеуленни юсюнден, ючюнчюлери Аллаху Таала болгъанда?» — дейди. «Биз былайда кесибиз жангыз тюйюлбюз, — дейди. — Аллаху Таала бизни билед», — дейди. Хиджра этерге ким буюргъанды? Кимни буйругъу бла чыкъгъанды? Аллаху Субханаху Тааланы буйругъу бла чыкъгъанды. Динни сакъларгъа, жайылырына, айныууна ким сёз бергенди? Аллаху Таала бергенди. Аллаху Субханаху Таала бизни сакъларыкъды, бизни быланы къолларына тутдурукъ тюйюлдю, дейди. Аллаху Таала бизни билед, дейди. Аллаху Субханаху Таала айтады: «إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا». Айтад, дейди, кесини нёгерине: «Сен мудах болма, Аллаху Тааля бизни билед», — дейди. Аллаху Тааля алагъа не жууап бергенди? Аланы не бла сыйлагъанды? Аллаху Субханаху Тааля къурейшледен къутултханды, Мединагъа жетдиргенди, ислам къыралны мурдорун салдыртханды, бюгюн бюгечеге дери жайылып, биз Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны жашау жолу бла жолубузну ызлайбыз. Аллаху Субханаху Тааля айтады: «وأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم». Аллаху Субханаху Тааля айтады: «Биз тюшюргенбиз алагъа тынчлыкъны, рахатлыкъны», — дейди. Сора кёзге кёрюнмеген аскер бла алагъа билеклик этдиргенбиз. Гяуур болгъанланы сёзлерин биз тюпге тюшюргенбиз, Аллахны сёзюн биз бийикге кётюргенбиз, дейди. Аллаху Тааля ёхтемликни, акъылманлыкъны иесид, дейди. Аллаху Субханаху Тааля къыямат кюннге дери ким Аллаху Тааляны сёзюн кётюре эсе да, аны жолунда къазауат эте эсе да, аны сёзюн кётюрюрге, анга къажау сюелгенлени сёзлерин жерге тюшюрюрге Аллаху Тааля сёз береди. Ибн Къайим, Аллах анга разы болсун, айтады: Аллаху Тааляны къулу, дейди, Аллаху Тааляны юсюнден къаллай бир иги сагъыш этсе да, къаллай бир ахшы умут этсе да, къаллай бир керти таукеллик этсе да, дейди, Аллаху Тааля аны этген умутун тас этмез, дейди. Аллаху Тааля аны этген умутун тас этмез, аны суннганын жетдирир, дейди. Умут этгени умутуна жетер, этген иши иш муратына жетер, дейди. Аллаху Субханаху Тааля бютеу этген ишлерибиз, айтхан сёзлерибиз Аллаху Субханаху Тааляны юсюнден ахшылыкъ бла, андан ахшы умут этиу бла болурча, Аллаху Тааля жюреклерибизге иман салсын. Алай ол сёзлени айтхандан сора биз кес-кесибизге соруу сорургъа керекбиз. Ичибизде, тёгерегибизде, сёзню эшитгенледе ырысхыдан къыйналгъан жарлы барды. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы китабында айтады: «وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها». Жерни юсюнде айланнган ким бар эсе да, дейди, къурт, къумурсха, адам, чыпчыкъ, жерни юсюнде айланнган ким бар эсе да, Аллаху Таалядады аны рысхысы, дейди. Бу сёзлени окъугъан заманда Аллаху Субханаху Тааляны къулу нени юсюнден сагъыш этерге керекди? Биз, жарлыла, нени юсюнден сагъыш этерге керекбиз? Биз Аллаху Субханаху Тааляны юсюнден не сунаргъа керекбиз? Аллаху Субханаху Тааля бизни рысхыбызны берликди, толтурлукъду, къоярыкъ тюйюлдю, ажалыбыз жетгинчиге дери биз къурлай къаллыкъ тюйюлбюз деп, ариу сагъыш этебизми? Аллаху Субханаху Тааляны бизге жаратхан дуниясында, къадарында ишин, жумушун излеп айланнган не сагъыш этеди Аллаху Субханаху Тааляны юсюнден? Аллаху Тааляны бу аятына тынгылагъан заманда: «وفي السماء رزقكم وما توعدون». Кёкдеди сизни рысхыгъыз, эм сизге айтылыннганла толлукълары кёкделле, дейди. Ол сёзлени эшитген заманда дуния жашауда жумушун излеген не сагъыш этерге керекди? Ауруп, къыйналып тургъан, Аллаху Субханаху Тааляны бу аятын эшитген заманда: «أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون». Аллаху Субханаху Тааля айтады: «Ким жууап берликди амалсызны тилегине, — дейди, — ол тилек этген заманда, аны къыйынлыгъындан ким чыгъарыкъды, сынауундан? Аллаху Тааля бермегенмиди да сёз, этмегенмиди да сизни жерни юсюнде оноучула этип, Аллахдан башхамы барды? — дейди. — Алай азлары, азласыз сагъыш этгенле, эсгергенле», — дейди. Аллаху Субханаху Тааля ауругъан адамгъа, къыйналгъан адамгъа, такъырлыкъда тургъан адамгъа Аллахдан башхасымы барды, дейди. Сен кимни юсюнден сагъыш этесе, кимден излейсе, кимге таукел этесе, кимни юсюнден ариу сагъыш, кимни юсюнден аман сагъыш этесе, жерни юсюнде сизни оноучула этип салмагъанбызмы, дейди. Аллахдан башхамы барды сени къутхарлыкъ? Алай азлалла эсгергенле, сагъыш этгенле, дейди. Аллаху Субханаху Таалагъа умут этип, къолларынгы кёкге жайып тургъан заманда, тилек этген заманда, Аллаху Субханаху Таала айтады: «ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين». Аллаху Субханаху Таала айтады: «Тилек этигиз, тилегиз, мен сизни тилеклеригизге жууап берирме», — дейди. Мени ибадатымдан, Аллаху Таалагъа тилек этмегенлей, ол ибадатдан артха тургъанланы ыспассыз этип, сюркеп, жаханимге атарма, дейди. Аллаху Субханаху Тааладан башха тилекге жууап берлик бармыды? Къолланы жайгъан эсенг, Аллахдан тилек эте эсенг, Аллаху Субханаху Тааладан башха ол тилекге жууап берлик жокъду деп умут этип, Аллаху Тааланы юсюнден ахшы сагъыш этип, ахырына дери чыдай алабызмы? Артыкълыкъ этилиннген, жерни юсюнде артыкълыкъ этилиннген ненча барды? Аллаху Субханаху Таала хадис къудсийде айтады: «وعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بعد الحين». Аллаху Субханаху Таала айтады: «Ёхтемлигим бла, кючюм бла, къарыуум бла къаргъанама, — дейди. — Санга хорлам берликме, бираздан болса да, — дейди. — Бир ауукъ замандан болса да хорлам бермей къоярыкъ тюйюлме», — дейди. Аллаху Субханаху Тааланы юсюнден ариу сагъыш этген, ол бизни динибизди, ол бизни жюрегибизди, олду бизни динибизни мурдору. Аллаху Субханаху Тааланы къыямат кюнде бизге къарар бети да олду. Хасан аль-Басри айтады: «إن المؤمن أحسن الظن بربه فأحسن العمل، وإن الفاجر أساء الظن بربه فأساء العمل». Хасан аль-Басри айтады: «Муъмин адам Аллахны юсюнден ариу сагъыш этед да, этген иши да ариуд», — дейди. Аман адам Аллахны юсюнден аман сагъыш этед да, этген иши да аманд, дейди. Ма буду чек ахшылыкъ бла аман сагъыш этиуню ортасы. Аллаху Субханаху Тааладан ахшы сагъыш этген, ол олтуруп бир жукъ да этмегенлейине, Аллах мени къутхарлыкъды, Аллах манга жаннет берликди деп тургъан ол тюйюлдю ариу сагъыш. Ариу сагъыш ибадатны этгенлейине, анга табыннганлайына, Аллахны чегинден ётмегенлейине жашау бардыргъанлайына, сора Аллаху Тааладан ахшы умут эте, ол мени жаннетге кийерикди, манга рахматын берликди деп сагъыш этген, анга ийнаннган, олду тюз сагъыш. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: Аушурну аллында 3 кюн алгъа айтханды, дейди. Хадис Муслимде келеди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله عز وجل». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам аушурну аллында 3 кюн алгъа айтады: «Сизден биригиз да ауушмагъыз, ёлмегиз, — дейди, — Аллаху Тааланы юсюнден ахшы сагъыш этмегенлейине». Ахшы сагъыш этмегенлейине ёлмегиз, ажалыгъыз жууукълашхан заманда жюрегигиз Аллаху Тааланы юсюнден ариу сагъышда, иги сагъышда болсун, ары дери жашауугъуз анга ибадатда болурча болгъандан сора, Аллаху Субханаху Таалагъа табыныу жолну ётдюргенден сора, хар зат да къолубуздан келмегенлей амалсыз болгъаныбыздан сора, ол этген ишлерибизге, Аллаху Тааланы рахматына умут эте, Аллаху Тааланы юсюнден ариу сагъыш этген. Аллаху Таала мени кечерик тюйюлдю деген сагъыш угъай, Аллаху Тааля мени кечерикди, манга жазыкъсынырыкъды деп, Аллаху Тааляны юсюнден ариу сагъыш этген. Муслимде келген бир сейир хадис барды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: Аллаху Субханаху Тааля къыямат кюнде тёрт къауум адамны жаханимден чыгъарыр, дейди. Сора чыгъаргъанындан сора буюрур: «Артха къайтарыгъыз», — деп. Тёрт къауум адамны жаханимден чыгъарыр да, чыгъаргъанындан сора: «Артха жаханимге къайтарыгъыз», — деп буюрур, дейди. Сора аладан бири Аллаху Таалягъа айтыр, дейди: «О мени Аллахым, сени юсюнгден аллай сагъышым жокъ эди, — дейди. — Сен жаханимден бир чыгъаргъандан сора артха къайтарлыкъса», — деп. Жаханим ахлусуду. Бир ахшы иши жокъду. Жаннетге кирирге бир себеби жокъду. Жаханимден чыгъарып, жангыдан жаханимге кирирге буюрады Аллаху Субханаху Тааля. Аладан бири: «О мени Аллахым, сени юсюнгден аллай сагъышым жокъ эди, — дейди. — Сен биреуленни жаханимден чыгъарып, артха къайтарлыкъса деп. Сен аллай этериксе деп, мен аллай сагъышым жокъ эди, — дейди. — Мен аллай Аллахны танымайым», — дейди. Аллаху Субханаху Тааля жангыз да Аллахны юсюнден ариу сагъыш этгени ючюн аны жаннетге кирирге буюрду, дейди. Аллаху Субханаху Тааля жашауубузну ахшы ишле бла толтура, жюрегибизни аны юсюнден ариу сагъыш бла байыкъдыра, иман нюрю бла толтура, жашауубуз ол халда ётерча, Аллаху Субханаху Тааляны ол ариу сыфатын къыямат кюнде ариу саугъа бла кёрюрча Аллаху Тааля барыбызгъа да сыйласын. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه.